Артабан без һеҙҙең менән күплек тураһында һөйләшеп китәбеҙ. Тимәк, без белеүебеҙсә, ғәрәп телендә берлек, икелек һәм күплек бар. Менә шул күплек ғәрәп телендә үҙенсәлекле. Ул беҙҙең Ҡөрьән уҡыған ваҡытта тәжвид ҡағиҙәләренә лә барып бәйләнә. Һәм дә шулай уҡ күплек ғәрәп телендә үҙенсәлекле. Шуның менән уның ике төрө бар, дөйөм алғанда. Күплекте шулай итеп беҙ бүләбеҙ икәүгә. Ул беренсеһе беҙҙең сәлим дип атала, яғни ул беҙҙең теүәл күплек. Теүәл күплек. Тырнаҡтар эсенә алабыҙ да. Икенсеһе ул да булһа беҙҙең ул тәксир, яғни ватылған күплек. Ватылған күплек. Яғни теүәл булмаған, ватылған күплек. Ни өсөн былай итеп атырға булғандар һуң ғәрәп телендә күплекте теүәл, сәлим тип, һәм шулай уҡ ватылған, яғни тәксир тип. Уның сәбәбе түбәндәгесә. Тимәк, әгәр ҙә һүҙҙе берлектән күплеккә әйләндергән ваҡытта берлектәге формаһы үҙе һаҡланып ҡалһа, был осраҡта уны теүәл күплек тиҙәр. Яғни һүҙ үҙе һаҡлана. Шуға күрә лә теүәл. Сәлим, шул көйөнсә ҡала. Әгәр ҙә инде һүҙҙең структураһы үҙгәрһә, тулыһынса күплеккә әйләндергән ваҡытта, был осраҡта уны тәксир, я булмаһа ватылған күплек тип атайҙар. Шуға күрә лә теүәл күплекте ниндәйҙер кимәлдә башҡорт телендәге күплек менән дә сағыштырырға була. Сөнки башҡорт телендә лә ғәрәп теле күҙлегенән ҡарағанда теүәл күплек кенә бар. Мәҫәлән, беҙ әйтәбеҙ китап һәм күплектә китаптар. Яғни күплектә әйткән ваҡытта, китаптар тигән ваҡытта, уның берлектә булған формаһы, яғни китап тигән һүҙ тулыһынса һаҡланған, ул бер нисек тә үҙгәрмәгән, үҙгәрмәйсә ҡалған. Тар тигән ялғау ғына өҫтәлгән. Шуға күрә лә беҙҙең ғәрәп телендә лә теүәл күплек башҡорт теленә оҡшаған. Ватылған күплеккә килгән ваҡытта унда инде һүҙ тулыһынса үҙгәрә. Структураһы. Яғни унда өҫтәлмә хәрефтәр ҡушыла, я булмаһа хәрәкәләр үҙгәрә. Һәм инде күплектә әйтелгәндә ул һүҙ берлектәге форманан бик ныҡ айырыла. Шул сәбәп менән уны ватылған күплек тиҙәр. Менә ошо ватылған күплектәр структураһы үҙгәреү сәбәпле бөтөнләй берлектәге һүҙгә оҡшамауы ла ихтимал. Шуға күрә лә уларҙы ятлаған ваҡытта бергә ятлар кәрәк. Мәҫәлән, беҙ һүҙҙәр ятлаған ваҡытта ошолай итеп ятлайбыҙ. Китәбун һәм күплеге кутуб. Иғтибар итегеҙ, китәп һәм кутуб. Икеһе ике һүҙ кеүек. Шулай бит инде. Башҡорт телендә китап, китаптар теүәл күплек булһа. Менә ғәрәп телендәге ватылған күплектә китәп, кутуб. Ҡәләм, аҡләм. Тимәк, тулыһынса үҙгәрә. Ҡәләм һүҙенә аҡләм һүҙе әллә ни оҡшамаған да кеүек. Сөнки уның структураһы тулыһынса үҙгәргән. Шул сәбәпле менә ғәрәп телендә күплекте икегә бүлеп ҡарайҙар. Әйҙәгеҙ, артабан башта теүәл күплек тураһында һөйләшеп китәйек. Теүәл күплеккә килгән ваҡытта, тимәк, әйтеүебеҙсә, ул башҡорт телендәге схема буйынса эшләнә. Мәҫәлән, беҙ ниндәйҙер берәй һүҙҙе алабыҙ ҙа һәм уға ялғау өҫтәйбеҙ. Мәҫәлән, мударрис дигән һүҙ. Мударрис ул беҙҙең уҡытыусы. Мударрисун ул беҙҙең уҡытыусы. Ни өсөн унгә бөттө? Сөнки төп килештә тора һүҙ һәм ул билдәһеҙ формала. Шуға күрә лә тәнвин бар. Мударрис. Хәҙер инде ошо һүҙҙең күплеген барлыҡҡа килтерер өсөн был беҙҙең теүәл күплеккә инә. Унда өҫтәйбеҙ теүәл күплекте ялғауы булған үнә тигән ялғауҙы. Үнә. Тимәк, ғәрәп телендә теүәл күплекте белдереүсе ялғауҙарҙың береһе үнә. Һәм беҙҙең килеп сыға мударрисуна, бында тәнвинде алып ташлайбыҙ әлбиттә. Мударрисуна ул беҙҙең уҡытыусылар. Тимәк, башҡорт телендәге кеүек. Менә ул уҡытыусы тип беҙ яҙҙык та башта. Менә ул мударрис булды аҙаҡтан плюс бындағы кеүек өҫтәнек. Һәм уҡытыусы лар күплеген. Бындағы лар ул үнәгә тура килә. Тимәк, үнә тигән ялғау беҙҙең күплекте белдерә. Әгәр ҙә инде беренсенән, бында әлбиттә ҡайһы бөтә булған һүҙҙәргә лә ҡарата әйтеп булмай. Беренсенән, әгәр ҙә был һүҙ беҙҙең ир-егет категорияһында булһа. Ир-егетте белдерә, шуға күрә лә үнәне өҫтәйбеҙ. Әгәр ҙә инде ҡатын-ҡыҙҙы белдерһә, ул осраҡта икенсе ялғау була. Уға беҙ шулай хәҙер барып етеп ҡарарбыҙ. Тағы ла бында бер үҙенсәлеккә туҡтап китәһем килә. Ул да булһа, ошо теүәл күплектәге вау хәрефе, ул төп килеште белдерә. Әгәр ҙә һөйләмдә беҙҙең һүҙебеҙ төп килештә түгел,
төшем я булмаһа иялек килештә килһә, ул осракта вау хәрефе я хәрефенә алыштырыла. Һәм инде мударрисуна түгел, мударрисина дигән ялгауды кабул итә. Димәк, әйдәгез карайык. Әгәр дә инде безнең төп килештә булмаһа, күплек был осракта бында я була һәм мударрисина була. Я булгас, уның алдынан кәсра куела. Был вау юкка сыга, дамма юкка сыга дөресрәге. Һәм менә безнең мударрисина дигән форма ул төшем килештә һәм шулай ук иялек килештә кулланыла. Һәм дә тагыла бер үзенчәлек, менә әгәр дә инде ошоны һүзлектән эзләгән вакытта без игътибарлы булырга тиешбез. Димәк, ина, уна дигән әйбердә улар күплекте белдерә. Кайһы бер сакта һүзлектән эзләгәндә был өлештәрен төшереп калдырырга кирәк. Әгәр дә без мударрисина дип язһак, безгә электрон арабус һүзлеге был һүзне тапмай. Чөнки ул беренченнән күплеккә килгән һәм ялгау төшем килештәге. Мәсәлән, Фатиха сураһын без үзебез тәрҗемә итәргә уйланык һәм беренче аятты тәрҗемә итәбез. Алхамдулиллахи раббил галамин. Галамин. Менә унда без ошо ук күрәбез ошонда яне галамин. Һәм ошо галамин дигән вакытта без ина дигән өлешен язһак, һүзлек безгә уны тапмаячак. Шуңа күрә лә ошо ина дигән өлеште без язырга тиеш түгелбез. Беренченнән ул безнең иялек килештә килгән, икенченнән ул күплек ялгавын белдерә. Артабан катын-кызны белдерүсе тәвәл күплеккә килгән вакытта, шулай ук без мударриса дигән һүзне алайык. Катын-кыз укытучы. Мударриса шулай ук ул укытучы, тик катын-кызны белдерә. Шуңа күрә лә уның адагында тәмәрбут та бар, мударриса. Бұл әлбиттә безнең берлектә булган әле һүз тураһында һөйләшәбез. Димәк, мударрисага күплекте белдерү өчен укытучылар, катын-кызлар дип әйтер өчен без өстәйбез әт дигән ялгау. Әтун. Әтун дигән ялгауды өстәйбез. Һәм игътибар итегез, монда тагы бер үзенчәлек бар. Ошо ялгауды өстәгән вакытта, әгәр ялгауды өстәйбез икән, тәмәрбуттаны без алып ташлайбыз. Дөресрәге, менә ул үзенең хәрәкәһе менән, тәнвине менән куша юкка сыга. Һәм безнең кала мударрисатун. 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 Һәм менә бұл инде безнең тәвәл күплек һәм катын-кызны белдерә. Менә шуңа күрә лә тәвәл күплеккә килгән вакытта ошыга без игътибар итәргә тиешбез. Һәм тагы да бында бер үзенчәлек бар, килешкә килгән вакытта, әгәр дә безнең у төп килеште белдерһә, төшем һәм иялек килештең икеһен дә белдерәсәк кәсра. Ягъни монда фатха бер касан да булмай. Бұл безнең шулай ук искәрмә дип әйтәйек инде. Шулай итеп, гарәп телендә тәвәл күплектең ике ялгауы бар. Ир-егеттәр тураһында һүз барган вакытта уна һәм дә шулай ук катын-кызлар. Ягъни монда мутлак рәвештә ир-егет я булмаһа катын-кыз тураһында гына һүз барһа түгел, гомумән әгәр дә һүзләр ошо категорияла торһа. Ир-егет категорияһында һәм катын-кыз категорияһында. Димәк, уна һәм әт. Артабан без һеҙҙең менән ватылған күплек тураһында һөйләшәбеҙ. Әйтеүебеҙсә, ватылған күплектә ул структура һөйләмдең үҙгәрә. Менә бында дөрөҫөн генә әйткәндә, уның ватылған күплектең барлыҡҡа килеү формулалары, шаблондары, вәзендәре, үлсәмдәре, улар бик күп. Уларҙы хәҙерге ваҡытта яҙып тороп, иҫтә ҡалдырыу беҙгә әллә ни ҙур ярҙам түгел. Шуға күрә лә һүҙҙәрҙе ятлаған ваҡытта беҙҙең кәңәшебеҙ, һеҙ уларҙы күплеге менән бергә ятлағыҙ. Китабун, кутубун, ҡаламун, аҡлабун, аҡламун һәм башҡалары. Шуға күрә лә күплекте менә шул һүҙ менән бергә ятлау иң яҡшы уны иҫтә ҡалдырыу өсөн булған юл һанала. Тимәк, әйҙәгеҙ ҡарап китәйек. Шул уҡ ҡәләм тигән һүҙҙе беҙ алһаҡ, ҡәләм ул беҙҙең берлектә. Ҡәләмун. Күплектә иғтибар итегеҙ. Ул беҙҙең аҡлам тип атала. Күплектә аҡлам тип әйтелә. Ҡәләмдәр, яғни аҡламун. Нимәләр үҙгәрҙе һуң? Ни өсөн уны беҙ ватыҡ күплек тип әйтәбеҙ, аҡлам тигәндә? Беренсенән, менә беҙ күреүебеҙсә, бында әлиф өҫтәлде, хәмзә менән, бында ул юҡ. Артабан ҡаф хәрефенең хәрәкәһе үҙгәрҙе, бында фәтха, бында сукун. Артабан ләмдән һуң әлиф өҫтәлде, бында әлиф юҡ. Бына шул, тимәк күреүебеҙсә, 1, 2, 3, бөтә 3 үҙгәреш инде һәм ғөмүмән ҡәләм, аҡлам тигән ике һүҙ барлыҡҡа килгән кеүек. Яғни аҡлам тигән һүҙҙе ҡәләм һүҙенән бик ныҡ айырылғанын беҙ күрәбеҙ. Шуға күрә лә ватылған күплек менә ошо була. Ни өсөн ватылған? Менә беҙ күрҙек уның структураһының ватылыуын, тәксир.
ватылуын һеҙҙең менән күрҙек. Шуға күрә лә уны беҙ ошолай итеп ватып, тип әйтәйек, структураһын боҙоп яҙҙык. Һәм инде күплеккә килгән ваҡытта тағы ла берҙе ҡабатлап әйтәһем килә. Ватыҡ күплек ул шуныһы менән ауыр. Ундағы һүҙҙәрҙе беҙ ниндәйҙер, мәҫәлән, ҡәләм һүҙенең күплеге нисек була икәнен дик һүҙлеккә ҡарап ҡына белә алабыҙ. Махсус ниндәйҙер шаблондар, уны сығарыу алгоритмдары, юлдары юҡ. Бер генә юл, тимәк, ятларға. Берлекте ятлаған ваҡытта күплекте лә параллель рәүештә ятларға кәрәк була. Һәм дә тағы ла бер үҙенсәлек, ҡайһы бер һүҙҙәрҙең ике күплек варианты ла шулай уҡ булыуы ихтимал. Шуға күрә лә быға мындай осраҡтарҙы күрһәгеҙ һүҙлектә, аптырарға кәрәкмәй.